Ar hyn o bryd mae gan Newydd 10 Hyrwyddwyr Digidol. Hyrwyddwyr Digidol yw gwirfoddolwr sy'n mynd allan i'r gymuned i leoedd fel llyfrgelloedd, hub cymunedau ac eglwysi, ac maen nhw'n gweithio gyda ffynantiaid eraill ac aelodau eraill o'r gymuned mwyn datblygu eu sgiliau. Very often people asking me, "Oh Adam, I'm afraid of using computers, smartphones or tablets." So I make them confident. Pan mae rhywun yn dod mewn i'r sesiynau digidol galw-i-mewn, mae rhywun yn gweithio gyda nhw ac yna ar ôl ychydig wythnosau, maen nhw'n e-bostio i'w ffrindiau a theulu, maen nhw'n skypio eu plant sydd dramor, ac mae'n deimlad braf bod hynny yn gwneud gwahaniaeth i'w bywyd. My children gave me an iPad. They sort of dumped it on me and said, get on with it. And now I can send emails, use a camera, and before I couldn't even switch it on. I've sent quite a few people to these classes because they're very informative. Mae Adam yn gwella ar ôl cael damwain ddifrifol. Mae wrth i newid i yrfan llwyr. Mae gwirfoddoli yn golygu llawer iddo ac yn ei wneud yn hapus. Hyd yn oed wrth wella'r tamed lleiaf, pan mae'n gweld gwyn ar ei hwynebau, mae'n fonus mawr i Adam.